Үтүө күн буолуохтуун, күндү манаһахам дьоно, көрсүбэтэхпит видео устубатаҕым балай да өр буолла. Онон бүгүн дьэ хайдах эрэ үлэ-хамнас үмүрүйэн, турук хайдах эрэ сиппи-хоппу курдук буолан, ол аата кэпсэтэргэ диэн этэбин. Мин бу видео устарбар ол аралдьытаары, хааратаары диэн буолбакка, туох эмит туһалааҕы киһиэхэ ис эйгэтигэр туора хамсатаары диэммин кэпсии сатыыбын. Ону бары билэҕит, оттон куруук көрөр дьонум. Ол иһин буоллаҕына, киһи маннык бэрээдэк курдук оҥорон, хайаан да баччаны устуохтаахпын, хайаан даҕаны бу күҥҥэ тахсыахтаахпын диэн оҥорор кыаҕа суох. Айылҕа бэйэтэ биэрэринэн, айылҕа хамсааһынынан, онно сөп түбэһиннэрэн киһи бара сатыыр, барар даҕаны диэххэ сөп. Бүгүн буоллаҕына бастаан киириибэр кыратык бу кэнники бэлиэтии көрбүттэрбин кэпсии түһүүм, сонуннары игин диэххэ сөп. Үс күннээх семинар ыыттым, ол кэннэ эр дьоҥҥо эмиэ ыраастаныы, алгыс, сиэрэ-туома, арыллыы дьарыга оҥорбутум. Уопсайынан мин ити бу тус сирэй көрсөн уонна элбэх буолан дьарыктанары ордук астынабын. Тоҕо диэтэххэ, биирдиилээн үлэ эмиэ үрдээ дириҥ, биллэн туран. Ол гынан баран буоллаҕына киһи дьон ортотугар сылдьан арыллара, дьон ортотугар сылдьан бу бэйэм бэйэҕинэн буоларыҥ үрдэ улахан эмиэ суолталаах. Уонна элбэх киһи муһуннаҕына, биллэн туран, үрдээх улахан били эйгэҕэ хамсааһын буолар. Онно биллэн туран оттоһорох дьон, бэлэмэ суох дьон уйбаттар. Ону манна мин көрдөһүөм этэ дьарыктарга бу бэйэтэ иһитэ-хото илик киһини ыытымаҥ диэммин. Тоҕо диэтэххэ, ийэлэр ыыталлар, били кэргэттэрин ыыталлар, дьахталлар баран кэл диэннэр олох бэлэмэ суох дьону уонна төттөрүлэһэр игин дьону, барыан баҕарбат дьону сороҕор күүһүнэн даҕаны ыытар курдук курдуктара баар буолар. Оннук дьон кэллэхтэринэ куруук этэбин, оҕустары ыылыахтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ, ис иһигэр били утарылаһа олорор киһи күүстээхтик эйгэ хамсаатаҕына, онно кини бэлэмэ суох буоллаҕына, биллэн туран, соччо үчүгэйэ суох. Ол иһин киһи бэйэтэ бэлэм уонна эрэллээх, итэҕэллээх буолуон наада. Бу маны дьарыктарга сылдьарыгар. Уонна бу биирдиилээн даҕаны көрсүһүүлэргэ эмиэ хаамай оттон мин бу сөбүлээбэт диэххэ сөп, сөбүлээбэт көстүүм ийэлэр уолаттарын ыыталлара. Олох баҕарбат дьону хайаан да бара сырыт, хайаан да кинини көрүс диэннэр ыыттахтарына, олох били бэйэтин эйгэтин көмүскүү сылдьар киһи. Ол аата буоллаҕына, эр киһи буолан туруулаһа сатыы сылдьар киһини хайда эрэ хара күүстэринэн эн маннык буолуохтааххын диэбит курдук анньан кэбистэхтэринэ, онно туһа таххыбат. Киһи бу духовнай эйгэ киирэригэр бэйэтэ баҕа өттүнэн ситэн-хотон хайдах эрэ өсөһүүтэ суох киириэхтээх диэн. Оччотугар буоллаҕына, онно оҕо төрөппүтэ ситтэҕинэ-хоттоҕуна бэйэтэ эмиэ интэриэһиргээн, кэрэхсээн бу эйгэ диэки тардыһан киирэн барар. Ити уонна буоллаҕына эдэр киһи биллэн туран бу манна ыраастаныы араас көрүҥнэрдээх эп. Ол аата буоллаҕына бу күннээҕи олоххо туһалыыр ыраастаныылар бааллар. Кэллэ эдэр киһи холобура үлэлии-хамсыы сылдьар киһи ыраастанна уонна салгыы эмиэ үлэлии-хамсыы олох кини баар государственнай да структура үлэлии сылдьар буолла. Киниэхэ ол туһалаах, наадалаах буолар. Онтон дириҥник киирэн, холобура бу өбүгэ бааһын үүтүн ыраастааһын игин диэн ити киһи арыйдаҕына сааһын сиппитин кэннэ кэлэр. Ол иһин иннэ киһи наһаа ыксаамыан наада. Ити 35 сиин саас кэнниттэн, дьахтарга сүүрбэ аҕыһын сааһын кэнниттэн арыйдаҕына маннык бастакы хамсааһыннар буолан киирэн бараллар. Сөп. Туох чаһы баар буолар. Бу маннык чахары чаһыта. Ити айфоннаах дьоҥҥо баар буолар. Төрөөбүт күммэр бэлэхтээбиттэрэ оҕолорум. Ону ыламмынтан хаҥаҕа бэйэм интэриэстээхпин. Тугуй бу диэммин. Уоннаттан биллэн туран киһинниккэ ол-бу тас эйгэ малыгар-халыгар баайыллан хаалар эмиэ куһаҕан, ону эмиэ билэбин. Хааспын сиппит, өйбүн туппут киһибин, ол иһин буоллаҕына итини кэрэхсээн иилинэн көрдүм арай дьэ. Үчүгэй эбит, калорийы көрдөрөр, сүрэҕин тэбиитин көрдөрөр, төһө хаампыккын, төһө дьарыктаммыккын көрдөрөр. Онтон ыламмын быраҕан биэһэбин, онтон сороҕор интэриэһиргээтэхпинэ эмиэ кэтэн көрөбүн. Дьиктиргээммин хайдах-хайдах буолар эбитий, дьэ бу туругу көрөргө эн балайдаан тоҕоостоох эбит диэн. Ол гынан баран бile холура сүүрэ сылдьан игин наһаа куруук курдук көр да көр буоллахха эмиэ мин саныахпар киһи ис туругар үчүгэйдик киирбэт, бэйэтин ситэри арыйбат, син биир өйүнэн куруук онто да суох хонтуруоллуурбут элбэх. Өйүнэн бэйэтин хонтуруоллуу сылдьар буолан хаалыан сөп. Вот. Ону дьэ кэтэн бараммын арай оһуохайдаатыбыт. Мин оһуохай таһарааччы буоллум. Чаастан ордук ча балтараа чаас курдук эттим бэйэм. Ону мин этитэрбэр, эт этэрбэр ордук чараас тэтиминэн түһэрэн таһааран хамсата сатааччыбын дьону. Ол оннук дьэ этэн бараммын арай дьэ Түлүпүөммэ бу чаһыбын көрбүтүм. Туох даҕаны олох били омуннаан эттэххэ хайа бараары гыммыт. Соһуйбут өмүрбүт. Туох даҕаны хаһан да хамсамматаххын хамсанныҥ, оҥорботоххун оҥордун, эйиэхэ мэдээл биэрэбин диэн дьоннук били бэйэтэ программалаах. Балтараа тыһыынча калорий барбыт. Ону дьэ оттон көрөн кэбистим, сөхтүм, дьиктиргээтим. Уонна киһи ол күҥҥэ төһөнү барыырын улаханнык билбэппин. Онтон сарсыҥҥы күнүгэр тиийэн от оҕустубут. Улахан ааҥҥа тиийэммит, ол охсо сылдьан эмиэ дьиктиргээн курдук кэтээн көрөбүн. Чэ барыта мунньан тараан бастакы күҥҥэ 5 чаас курдук охсубутум буолуо. Олох бу чистай охсуута. Сынньалага иһин барытын устан туран. Ол онно буоллаҕына 500-тэн эрэ тахха калорий барда. Онно дьөһөхтүм. Бу киһи оһуохайга хамсаныыта сорохтор киирэн бараннар таах били үҥкүү тылын хатылаабакка батыһа сылдьаллар. Ол оннукка биллэн туран киһи улаханнык маннык турукка киирэн бэйэтин арыйбат буолуохтаах. Аны буоллаҕына дьиктитэ диэн баар, чэ бу балтараа чаас бачча айылаах элбэх киһи калорийы таһааран баран, ону халайбыккын билбэккин аны. Ол аата этиҥ-сииниҥ дьэ уһуктан бэйэтэ олох тигинэччи үлэлээн. Аны от охсо сылдьан итии баҕайы куйаас баҕайы күннэр этэ. Онно төһө пульс төһө буоларын кэтээн көрдүм. Чэ холобура киһи сүрэҕэ дьарыктаах буоллаҕына наһаа күүскэ пульсун таххыбат. 104-дөн, 149 игин курдук буолар этэ миэнэ. Эдэр уолаттар киэнэ били орохтор киэнэ дьарыктара суох буолан олох 189, 190 игин курдук олох биэрэр, онно эдэр буолан тулуйаллар. Оны итини тоҕо этэбиний диэн. Били киһи стресстээтэҕинэ, гиннээтэҕинэ эбэтэр эмискэ хамсаннаҕына күрэҕин ини күүскэ тэбэр. Ордук биһи сахалар киэнэ үлэҕэ буолбакка, тыа дьонун киэнэ, тыа дьонун киэнэ, уопсайынан хамсана сылдьар дьон киэнэ үлэҕэ буолбакка стресскэ иҥҥэ улаханнык бу сүрэҕин күүскэ тэбэн киирэн барар. Ол кэмҥэ дьэ тымырдарым мөлтөх буоллахтарына, эрчиллиитэ суох буоллаҕына, быһыта баран хаалаллар. Ол иһин киһи тымырдарын эрчийэ сылдьыахтаах, күҥҥэ муһаатар чэ чаас курдук чаастан ордук бу пульсун түргэн тэбиилээх нагрузкатын биэрэ сылдьыахтааххын. Холобура мен кэмиттэ кэмиэ тахаммын энэ сүүрэн тиэмин мырааҥҥа таххабын күҥҥэ дьэ төһөнүй уонча уонта таха километр курдугу мыраан таххыыла эннэ сүүрдэхпинэ оччоҕуна балайдаҕын иһин нагрузканы ылбыт курдук буолабын. Онно киһи били таххан иһэн үрдээн аҕалыыгын, онно аҕалыырбын сөбүлүүбүн. Сорох дьон аҕалыылларыттан, бэйэлэрэ нагрузка биэрэллэриттэн олус толлоллор. Ол биллэн туран куһаҕан. Киһи били маннык тепличнай условия үөрэнэн хаалар. Киһи хайаан даҕаны сүрэҕин күүскэ үлэлэтэн, хайаан даҕаны бу араас туруктарга киирэн таххан. Организмҥын бөҕөргөтө стрессоустойчивость диэн оччоҕуна кэлэр киһиэхэ. Аҥардас ол өйгүнэн ини уйуохтаахпын, маны кыайыахтаахпын диэнинэн эрэ буолбатах. Эн организмыҥ эмиэ этиҥ-сииниҥ буор кутун хайаан даҕаны уйар буолуохтаах. Билин бэйэҕэ билэҕит ата тымыр быстыыта элбээтэ, сүрэх тохтооһуна, сүрэх хайдыыта игин элбэх. Ол аата буоллаҕына били киһи бүгэн хаалыытыттан уонна куруук этээччибин тыыммат буолуутуттан эмиэ тыына сылдьыахха наада. Дириҥ тыыныылары, ону тыыныы араас ааспыкка эмиэ эппитим быһыылаах, ол гынан баран хатылаан этэбин. Эҕэрийэн тыыныы баар диэн, ол аата холобура болҕомтоҕун эҕэрийиигэ уураҕын. Муннугунан да эҕэрийиэххин сөп, айаххынан да эҕэрийиэххин сөп. Бу тыҥаҕын үллэтэргэ үчүгэй. Кэҥэтэргэ уонна туруккун били туохтурга күүрдэн уһугуннаран биэриигэ. Онтон туруккун сымнатыаххын баҕарар буоллаххына, холкутуоххун баҕарар буоллаххына, төттөрүтүн эн ытыынан таһаарыыгар онно болҕомтоҕун уруохтааххын. Диэн курдук ол аата таһаарыыгар болҕомтоҕун уураҕын. Үгүс дьон тыымматтар, онно миэхэ дьарыкка сылдьар дьон били дьарыктан тэйдилэр даҕаны эмиэ тыыммат буолан хаалаллар эбит. Билигин бу буруо иҥ кэлэн биллэн туран то бу куоракка дэриэбинэлэргэ игин салгына соччото суох, ол иһин тыаҕа сылдьан киһи хайаан да тыыныан наада, тыаҕа сылдьан сыырдары таххан, игиннээн хайаан, кыра-кырата бэйэҕэ ноҕурууска биэрэн, ол ноҕуруусканы тулуйарга эти-сиини эрчийэн үөрэтэн иһиэххэ наада. Онтон куттанымыахха наада. Ыйытыылар киирэллэр. Манна бу эттэтии туһунан ыйытыы баар этэ. Билигин өйдөөтөхпүнэ, онно холобура кылгастык эппиэттиир буоллахха, хоруйдуур буоллахха, Эттэтии курдук уопсайынан биһи бу сааһынан саас ситиһиитинэн даҕаны уларыйыылар уонна киһи били бэйэтэ ис эйгэтэ айылгыта арыллыыта диэн буоллаҕына айылҕата айылгыта арыллыыта буоларыгар онно биллэн туран уларыйыы буолар буолла даҕаны эн искэр баар күүрүүлэриҥ босхо ыытыахтаахтар, искэр баар кутталларыҥ таххан барыахтаахтар диэн. Ол таххарыгар биллэн туран ыарахан кэмнэр кэлэллэр киһиэхэ. Ону бүгүн балай да уһуннук үлэлээбит. Сүүрбэттэ тахха үлэлээтэ быһыылаах. Биир тас дойдуттан дьахтар суруйар. Бу дьону кытта үлэлээн-үлэлээн бараммын дьэ билигин кэлэммин туох эрэ буолан эрэр, эттэтии буолла быһыылаах, хайдах буолла быһыылаах диэн. Ону куруук этэбин, дьону кытта үлэлиир буоллуҥ, ис эйгэҕэ бу уопсайынан энергия диэххэ, энергия эйгэтигэр эргин үлэлэһэр буоллуҥ, хайаан даҕаны сыыйа-баайа арыллыылар тиийэн кэлэн иһэллэр. Олор барыта уурбут-туппут курдук үчүгэй буолбаттар. Киһиэхэ охсуулаахтык, киһиэхэ туох сэнэ энергияны кытта үлэлиир эрэ буолбатаххына, онно эрэ үлэлиир киһиэхэ диэн буолбатах. Сэнэн олохпутугар кимиэхэ барыта уларыйыылар буола тураллар. Ол уларыйыылар били искэр баар бүөлэниилэри арыйар кэмнэрэ наһаа ыарыылаах, наһаа куһаҕан буолаллар. Киһи араас туруктарга киирэн таххар. Ол туруктары буоллаҕына дьон уопсайынан куруук этэбин, дьон туругун уйбат, туруктан куота сатыыр. Хайдах эмэ гынан дьэ тастан көрө сатыыр. Бу аҕыйах кэмҥэ кэлэн, чэ олоро мин Бэйэбит бу аймах быһыытынан санныбытыгар ыарыылаахпыт. Ол санным ыарыыта таххарыгар сыл аҥарын быһа ыалдьыбыта. Тобугум иҥиирэ күүрэн баран эмиэ сыл аҥаарыгар сыл аҥаарыттан ордук ыалдьыбыта. Ону түргэнник үтүөрдэ охсон игин диэн буолбакка иһиллэнэн бу күүрэн хаалбыт. Тоҕо күүрбүтүй? Тоҕо диэтэххэ онно баар били ыксал-тиэтэл, куттал таххаары, арыллаары бэйэтин биллэрбит. Ону ыксаабакка кэтэһэр диэн баар. Биллэн туран киһиэхэ аргый аайы да сыыйа дьарыктыы сылдьаҕын, көрө сылдьаҕын уонна ыксаабакка биһи буоллаҕына кыратык туох эмэ уларыйыы буолаары гынна даҕаны биллэн туран отту сүүрэ тиийэммит эмтэнэ охсо сатыыбыт эбэтэр массажтатан игиннээн илбийтэрэн аһарда охсо сатыыбыт. Ону бу Киһи бэйэтин көрүнэригэр, уопсайынан бу эккэр-сииҥҥэр баар бүөлэниилэри, араас ыар тыыны таһаарыаххын баҕарар буоллаххына, оччоҕуна кэтэһэр уонна тулуйар, ылынар дьоҕурдаах буолуохтаах. Үҥсэргээбэккэ, хайаабакка, сыыйа-баайа кэтэһэн киһи араас туруктарга киирэн таххар. Ону биллэн туран, сороҕор онтуган сыһыаны кытта. Дьону кытта сыһыаны кытта сыһыаннаах буолар. Хороҕор бэйэн онтон бу доруобуйаҕын кытта сыһыаннаах буолар. Да биллэн туран барыта доруобуйаҕынан таххар. Ол гынан баран буоллаҕына киһи иннэ ыксаабакка, хайа да түгэҥҥэ ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, түргэнник аһарда охсубакка, аһарда охсорго тиэтэйбэккэ көрүнүөн наада. Ылыныан наада. Оччотугар буоллаҕына холкутук бэйэтэ иһиллэнэн киһи баран истэҕинэ, бу иһиллэнии диэни үчүгэйдик дириҥник өйдүөхпүтүн наада. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу үрдээх улахан билиҥҥи кэмҥэ суолталаах, тоҕо диэтэххэ күннээҕи түбүкпүт, күннээҕи тэтиммит түргэнэ биһитини ыһан кэбиһэрэ элбэх. Ол иһин хайдахпыный диэн бу туругум хайдаҕый, ханнык турук баарый, уонна ол туруктан куттаммакка билигин биллэн туран оттон балаһыанньа ыарахан араас-араас араҥаларга, нэһилиэнньэ араҥаларыгар уонна араас-араас эйгэҕэ сылдьар дьоҥҥо биллэн туран олох сирдээх халлаан курдук олохтоох дьону кытта көрсөбүн. Бу аҥардас күннээҕинэн эрэ олорор дьон баар буолуохтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына олох били оҕолоро ыраах онно-манна тиийэн сылдьар ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит игин дьон бааллар. Онно билигин олохпут били дьайыыта, дьоҥҥо дьайыыта ким эрэ олох онно быһаччы кыттыгастаах ким, ким эрэ олох быһаччы хаарыйтара сылдьар. Онтуган буоллаҕына киһиэхэ дьон-дьон араастык ылынар дьон-дьон били олоҕор буолар быһыы-майгы эмиэ тус-туһунан ону хайдах даҕаны барытын биир тэҥ оҥорон кэбиһэр кыах суох, оннук олоххо буолбат. Ону мин тоҕо этэбиний дии, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьон бааллар. Аҕыйаҕа суохтар билиҥҥи кэмҥэ. Ол дьон аан бастатан туран бу Биллэн туран, тас эйгэҕэ туох эрэ ыарахан балаһыанньа буоллаҕына эн өйүҥ-санааҥ барыта онно баран хаалар. Ону киһи иһин биир хомунан бэйэтигэр кэлэн бу туруктан куттаммакка, ол турукка киирэн тахсыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, билэппитим дии, эдэр дьоҥҥо холоро күннээҕи ыраастыныы диэн. Кэллэ бу ыраастанна, туруга чэпчээтэ уонна үлэлии-хамсыы баран хаалла. Онтон бу олоххо быһаччы дьайар, быһаччы охсубут буоллаҕына киһиэхэ, ол аата бу аҕа ууһугар, ийэ ууһугар, төрүттэргэ, өбүгэлэргэ кистэнэн сытар туох эрэ баас-үүт арыллан, ол босхолонуон баҕарар. Ону биһи көрөммүт дириҥник киирэн үлэлиэхтээхпит. Аҥардас бу баар быһыыны-майгыны, ол аата нууччалыы эттэххэ ситуацияны эрэ быһаарар туһугар буолбатах. Иннэ биллэн туран, киһи арый даҕаны сааһын ситтэҕинэ, арый даҕаны оттомноохтук көрдөҕүнэ оччоҕуна өйдүүр буолар. Ону билигин инник дьарыктанар дьон элбэхтэр. Ол дьон мин эппиппин өйдүөхтэрэ, таһынан сылдьар киһи улаханнык кыайан өйдүө суоҕа. Биир уол ыйытар Ити алгыс кэмигэр ин карточканы бу хаччыны игин ууруохха сөп дуу. Дьэ чэ араас хабааннаах ыйытыылар бөҕө киирэллэр күннэтэ сорохторго быһаччы хоруйдааччыбын сороҕор буоллаҕына да бириэмэттэн көрөн буолла биллэн туран Сорохторго манна бу быһааран этэ сатыыбын, онно көрөөр этиэҕим диэммин этэбин. Уонна буоллаҕына кини этэр ытык сирдэргэ эн сылдьан баран бу бэйэни көрүнүөххэ наада эбит диэн. Ону тас эйгэ диэн, тас көстүүтэ диэн бар. Тас эйгэ диэн булбакка ити сыыһа эттим. Тас көстүүтэ диэн бар. Холобура дьэ ол кошелек ууруута эбэтэр карта ууруута. Сорох киһи ол иҥсэрэн туран ууруон сөп. Хайаан да хаччыланыахтаахпын, дьолох баай буолуохтаахпын, олохтуохтааҕын үлэһитэ. Мантан мин бу алгыстан сомсонлуохтаахпын диэн. Ол киһи туох да кэлиэ суоҕа. Онтон сорох киһи буоллаҕына ол уурар гынан баран, били иһигэр, ис иһигэр олох холкутук, атын санаалаахтык кини уурар. Атыннык туох хайдах эрэ киһилии толкуйдаан диэн. Аны байылҕа куруук киһилии сыһыаны эрэйэр. Биһи буоллаҕына инник гынар сөп дуу, маннык гынар сөп дуу диэн ыйытабыт. Оннук ыйытыылар наһаа элбэхтэр. Ити быраабыланан барыы диэн куруук этэбин. Ити эдэр омуктар өйдөөбөт дьон туохтара ычалара диэххэ. Киһи өйдөөбөт буолан хайдах гынабыный диэн наар тас эрэ өттүн тохтуур. Манна түөрт алаадьыны уурабын дуу, биэс алаадьыны уурабын дуу. Кини хайдах суолталаахтык Соколлоро маны быһаарар туһугар маннык этиим. Мин үлэлиир үлэбин, бу билэр билиибин кимтэн даҕаны кистээбэппин. Оҕуруу сылдьан игиннээн игин холобура ким баҕарар көрдүн, ким баҕарар ылыннын диэммин онно ол өттүгэр туох даҕаны бу билии-көрүү өттүгэр туох даҕаны кистэлим суох. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына манна киһи туругуттан тутулуктаах. Эн тас билиигиттэн ол миигин кэлэн баранна көрөннөр бу киһи маннык гынар эбит, оннук гынар эбит диэн ону түгүннэхтэринэ туруктара суох буоллаҕына сүрэхтэрэ хабыылаах, Туруктан куттанар, эбэтэр нууччалыы эттэххэ чувствоттан куттанар буоллахтарына. Билигин үгүс дьон чувстволарыттан куттаналлар. Хараҥа чувствоттан куттанар киһи наһаа элбэх. Кутталтан куттанар, били куһаҕан маннык ыар тыын кэлэриттэн куттанар, уйбат дьон элбэхтэр ол иһин куотуна сатыыллар наар. Хаптан кэбиһэллэр. Кытаанах буола сатыыллар, эбэтэр ханна эмэ атын сиргэ куота сатыыллар. Ону киһи бэйэтиттэн куоппат буоллааччы. Искэр ол оннук турук, оннук чувство баар буоллаҕына, эн ону хайаан да билиэхтээххин, хайаан да аһардыахтааххын. Ол иһин миннэ толлубаппын. Көрдүннэр, иһиттиннэр. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр миигин хатылыыр кыахтара суох. Бэйэлэрин киэннэрин арыйдыннар, онон бардыннар. Баҕар мииннээр, биллэн туран этэргэ дылы, Сүрэхтэрэ аһаҕас дьон элбэх буоллахтара дии. Мииннэр куттаммат дьон эмиэ элбэх буоллахтара дии. Кинилэр оннук дьон буоллаҕына киһини үтүктэ сатаабаттар, кинилэр бэйэлэрэ уоллаах буолаллар. Киһи бу олоххо чувствотынан олорор. Киһи бу олоххо бу бэйэтин билиитинэн-көрүүтүнэн дьону үтүктэн буолбатах. Ол оннук дьон бэйэлэрэ уоллаах истээх буолаллар. Ол иһин ааспыкка эмиэ эппитим, билигин эмиэ этэбин, биһи сахабыт итэҕэлэ диэн бу баар түгэҥҥэ билии-көрүү диэн, баар түгэҥҥэ өйдөөһүн диэн. Хантан эрэ эрдэттэн үөрэтэн баран ону кэлэн добдугураччы ааҕыы диэн буолбатах, баар түгэнигэр сөп түбэһиннэрэн бу эйгэ хайдах эбитий диэн. Бу баар балаһыанньам билиҥҥи балаһыанньам хайдах эбитий диэн. Биһи билигин сахалар бу баар балаһыанньаҕа сөп түбэһиэхтээхпит. Сөп түбэһии диэни бука диэн сыыһа өйдөөмөн, ол аата үүрүллүбүт ынах курдук ханна үүрэллэр да ол диэки барыы диэн буолбатах. Туруулаһан, бэйэ-бэйэбитин көмүскэһэн, харыстаһан, баарбытын биллэрэн Албыҥҥа түөкэйгэ билигин албын түөкэй өссө элбиэҕэ. Дьону туһанаары, дьону бу уган биэрээри төһөнөн олох отуора хамсыыр даҕаны оччонон оннук син биир элбээн иһэр. Ону хайыыр да кыах суох. Улата куһаҕан эбит диэн буолбатах, биһи онно бэлэм буолуохтаахпыт диэн. Биһи онно бэлэм буолуохтаахпыт, биһи онно бэйэбитин көрдөрүөхтээхпит, өссө түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Бу быыбарга эмиэ эппитим курдук үүрүллүбүт ынах курдук буолбакка, үүрүллүбүт сүөһү курдук буолбакка, бэйэбит өйбүтүнэн-санаабытынан ол гынан баран ытырык ыттар ырдырҕаһалларын курдук бэйэ-бэйэни тырыта тыытыспакка Хайдах эрэ биир өттүнэн эйэ-дэмнээхтик, ол гынан баран бэйэ санаата сүтэрбэккэ бу кэмнэри ааһыахтаахпыт, ааһыахтара. Кэм кэрдииһин биир биһиттэн ыйыппат, барбытын курдук баран иһэр, өрүс устарын курдук. Уонна биирдэ өйдөөбүппүт оттон барыта ааһан хаалбыт буолуо бу орто дойдуга быстах кэлэн ааһар буоллахпыт. Ол быстах кэлэн ааһарбытыгар ыксаабакка, тиэтэйбэккэ Алыс наһаа хомойбокко, хоргуппакка, өс-саас туппакка, наһаа мин аҕай диэн бэһирбэккэ, ол гынан баран бэйэни баттаппакка, атаҕастаппакка, орто дойду иһиэринэн хайа баҕарар күүспүт баар буолуохтаах. Хараҥа да күүспүт, сырдык да күүспүт бэйэбитигэр баар буолуохтаах, онно айылҕабыт биһигини Үрдээх элбэх тургутуулары ыытан эрчийэр, арыйар. Онон дьэ иннибит диэки баран иһиэххэйин. Этэҥҥэ буолун.